Ada, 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 ada. Napi itu? Ada, ada yang seranang-serendeng berjalan. Wau ampun polih masandekan alon-alon yang mamargi. Panah apa mai? Sampun tuh. Ampun. Ih, cek. Iki tuh. Iki. Niki kan sing mesti anak panah. Niki anaknya tuh. Anaknya dan menangin niki cucunya barang niki. Kéngkén, kéngkén carané né nganggon. Hah? Kéngkén carané. Mesti nang kari margi tuh. Oh, bisa bang nganggon. Wah, yén unduk niku titiang ten uning man. Barangane dolir uning. Titiang tuh. Bisa. Nggih, nggih, puniki carané. Kéngkén carané nganggon. Niki tuh. Hah? Ah, tadi mau banding. Apa? Tapi tetap Mangkin. Iraga suba ada di tengahing alas. Ngiring jaga alasé, aduh. Hah? Patut. Oh, oh, oh. Ada. Ada mriki. Ah. Kedes. Aduh, aduh, aduh. Oh, dingah, oh, dingah. Tuh. Eh, kasal ada kedis, urin bena nah. Napi, Du? Yén ada kedis urin kal panah. Ada. Ngéten. Oh. Sampunang akéh manah kedis. Mangda lestari alam duéné. Kéngkén carané mamanah? Makeneh, Du. Oh, makeneh kéngkén. Ratu mamanah, titiang makeneh kan manah keneh. Panah. Panah. Manah iratuné sareng keneh titiang mangda masikian. Nah. Jagang. Tapi, Du. Nah, niki, Du. Oh, apa kedis? Niku dan kedis, Du. Apa tuh? Lampu, Du. Ah, tuh di samping lampu tuh. Wah. Terus, terus. Ah, mulai kali nah. Dah, dong, niku, Du. Tapi, Du. Dong. Nah, niku, niku, niku. Nah. Eh, keluar, keluar, keluar. Oh, mau kebar, mau kebar, gitu. Aduh. Sik jeponé, sik jeponé. Becekan. Boleh, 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 nah. Becekan. Ada lo, ada lo. Nah, betitis tuh. Bang cak sekan kene tuh. Ya. Ya. Wih, kena ke situ. Wih, kebar awak apa itu? Ya, prapot ke makejang-kejang. Kenapa makejang tuh lo? Hah? Bénjang ajak gampilang ya, pang sing mura prapot. Tiang subut-subut masih mau, subut tungtung. Prapot dan susut ya. Prapot mau masih. Nén, nén, adi lu belong di Jogja. Cek pragat ngelén ulah, mbok tiangé dija kada lang. Eh, neng, neng, neng. Dong, anu dong, adi. Kalau kau mau jalan, udah mau cek cepluk itu duri matong lagi, gedé. Iya, sudah lah, sih. Eh, bolo nang mai malu mot lo. Eh, siapa ada nenek nah? Kedis siapa ada nenek? Ini dalam lo beburon ya ada. Yang dadi teh di dehiang, sing dadi sing duduk beburon kéné. Keberang buin. Ah, lebang. Barang lengah, adi. Lebang, lebang, lebang. Oh, oh, nyak memanaan liu kan berkembang biak ya. Sing dadi buka kéto mau. Ada lo kata cara nuduk lanang, kok meraku sing. Kedis, kedis sih jani. Anu nih. Kedis apa adané nih, lo? Di bapa kok orang ngeden, Kelapa kok kena nuduk kedis nih, nih. Wow, wow, wow. Oh, Pak. Wah, wah, wah. Bener tuh. Woi. Wah, aduh. Ini, ini. Woi, tolong. Ada anak tekuk sayang dia, mau. Wah, eh, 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 kepungan. Ini ngelang, udah sebelah, eh. Sampai ngelang, udah, eh, eh, eh. Ayo, ayo, ayo. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo, ayo. Hop, hop. Hop. Ada. Ada. Kéngkén ini. Ona Dwagung kumat-kumatan. Kedis. Wih, wih, wih. Dah kéngkén. Kéngkén deh, kéngkén. Hah? Kéngkén deh. Oh, yang nagih panah. Ah, Ulian apa sing? Kedis ya. Kedis itu? Kedis ya. Ulian apa sing? Bapak. Adi milu sama bapak main ke sawah nih. Manggil bapak. Bapak tilunya. Wih, wih, wih. Lo, lo, lo. Ini ada bapak cang jak bapak memen cie. Memisan. Eh, si tuh mangki. Kedisé tagih. Wis aja. Mana kedisé, kedisé. Iya, iya, iya. Sing kedisé. Wih, wih, wih. Apa ada tuh? Ini lo, uliang kedis naké saja mirip naké né ngelah. Wah, bé budi paso, bé bebang. Wih, wih, wih. Asangkop sebut kedis. Yang penegak. Wih, tegak kami. Né, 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 né. Nyén, nyén kadén iluh né. Nyén né. Nyén to, Bapa. Né Raja Putra. Ida Déwa Agung Putra. Ida Déwa Agung. Ida Déwa Agung né, Bapa. Jaga ya. Ida Déwa Agung. Jaga ya, lagi capek Raja Putra di. Ida Déwa Agung. Boleh Surya Kencana. Ida Déwa Agung. Woi, woi. Woi, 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 woi. Oh ya. Adi méké bedén jemak. Sing nolih, nolih. Dija ada Sang Prabu kéto mréngés. Kan, kan itu tuh. Eh, Bapa. Ida. Ada namanya, eh. Mai. Ini, ini. Mai. Ah, né. Né koné dua. Né Gusti nawané. Oh, iya. Ingat. Gusti né, Gusti. Gusti beli. Né mara yang saja. Né lalu. Oh, adi patuh cuma jak luna. Duh. Déwa Agung. Tangkil. Ampurayang, ampurayang, Déwa Agung. Indik kawéntenan puniki. Pianak titiang kalih panjero druwé. Susunané né. Bener. Panak né, Po. Patut, Déwa Agung. Kali apa Bapa mau manak? Ada. Ai, Pak, lah panak. Dan ya Bapa memanakan tu. Hah? Niki méméné memanakan. Mana sing méméné? Bener tu. Nah, penyeruan né dini jadwal. Oh. Bener méméné. Niki pianak titiang sareng kalih. Awarahum. Oh, awarahum. Oh. Né kedua né panak. Inggih. Wih, aduh, je. Adi kéto melénang adi, Po. Titiang. Melénang tu. Napi nama siosan? Berat. Sik. Niku? Langsing sik gitu. Meniki? Ini langsung. Néné apa tu langsung. Mai. Pasti sing ten nyakin mangkian. Nah, nah, nah. Nah. Wih, wih, oh, wih. Nah. Oyong-oyong terus itu kuliahin. Aduh, aduh, aduh. Cokor I Déwa seneng magegonjakan ring pianak titiang. Negak, tangkil, kene Déwa Agung. Tangkil, kene Déwa Agung. Sugra, sugra, titiang, Déwa Agung. Sing negak. Titiang. Anu, Po. Busan yang sing mapanahang. Inggih. Kedis yang ulung jemaah kene néné ceketer néné. Ceketer. Oh. Dong Cokor I Déwa madrebé. Ya ngelah ada duduk kén panak bapa néné, né berat né. Oh. Né boleh nyingakin Déwa Agung. Wow. Aduh, anika nika adu berat. Né. Niku paralon niku tu. Paralon, paralon. Para sayu bodi caro galon. Eh, nepung galon. Nungging jero. Lugra, lugra titiang. Titiang mayadnya ring menduk rahina dipi. Sampun wénten uleman ring Ida Wyayi. Mangda Ida prasida nedun dinaratu. Menawi ta yén asapunapi, pikobet ring puri. Mawinan Ida nénten prasida ngrauh ring rahina iki. Apa sut mayadnya? Inggih. Karya. Inggih. Oh. Mangkin sandang becik. Cokor I Déwa rauh mriki ring pondok titiang. Sampun wénten nodya yadnyan titiang. Nah, artiné sing maka mai saged inggih, inggih. Dia sapunika ngirim, anu, mesodo. Sayang, sayang. Mesodo, mesodo. Apa jalur rumah? Ada. Belum, belum. Kayun, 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 ya, kenyal. Ane sukla atur. Oh, nah, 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 Bapak ngiring, Bapak ngiring. Ngiring nasi, Bu. Dia mana sih? Ngiring si Pak Merayu. Ngiring, ngiring. Ini aduh. Ini nasi sedok pasangannya. Iya, nggih. Tapi jangan kan, nggih. Nah, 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 nah. Ada gerah, misi siap, kanggo, misi. Sugra matur sisip titiang Ratu Agung Lingsir. Inayang baosin dados puniki tata wedana duéné, napi wénten pikayunan Cokor Déwa malih? Patut pisan sakadi atur pangabih. Titiang kenal rasa punika. Dong udah dados kayang mangkin putran dinipun cening. Tan rauh saking maboros, dados ajerih pisan manah titiang. Duaning titiang uning sapunapi gegaduhan putran dinipun. Yén ten iwang titiang, titiang rauh. Lantang, lantang tuh déwané nih. Mara ipun déwa ngajak-ajak déwa. Suba sida rauh. Ibu nak kangen pesan kapin ragané déwané. Rasa sing prasida ibu pasah kelawan inggih déwa ning. Mapan déwa putran ibu ni sinunggil. Ning. Anu, Bu. Sedeng malau pesan ning. Ibu nak suba suud masoda. Ajak rayunan bareng-bareng ajak ibu. Ibu nengan rasa raga. Pastika kuwéné déwa teka ring tengah wana. Dan, dan keluwen dan ji. Ya. Aku san tiang ampun ide nasi nika di pondok. Eh, nek anu. Wadah tiang nika. Cai parekan jak dadu rija kai ring cai Gusten cai né. Rika ring pedukuhan. Pedukuhan? Ring dané dukuh Tanggun Titi. Ulah kana dua bajang-bajang. Nggih. Apa aturina putran tu? Rayunan. Apa beda? Rayunan, pacak John. Béné apa? Bé siap. Bé siap. Goreng. Ya. Sate. Ya. Goreng, nggih. Oh, gitu? Ayam mau panggang. Mau goreng. Kan? Ayam mau bé siap mau panggang. Nggih, nggih. Mau goreng. Nggih. Aduh. Isi bakso, John, orang cai. Nggih, nggih. Sate, sampun mau panggang, mau goreng. Mau bakso. Di puri tenten manggihin ajang-ajang. Iya, Beli. Ya. Ibu nak wénten karya, titiang sareng beli kadang polih oleman. Iya. Dadi kali sampun beli to. Ratu. Dadi pepragat kan ya, Nek? Sampun, sampun, sampun. Iya. Ini pun beli pikun-pikun napa? Aji atur ngoten lunga-lunga no dia mereka anu karya anak. Dia aji paling sing sak, sak. Bisa karya. Bagong, sugra titiang matur. Kantos kemeng manah titiang kadi mangkin. Miragi atur Ida Yanak, napi malih parekan Palungguh Cokor Déwa sareng kalih. Hah? Kadi wau matur sampun katuran srayuna, katuran soda, antuk ipun I Dukuh Tanggun Titi. Kémawon boya nggih titiang sapunapi. Duaning sakuning titiang ipun I Dukuh Tanggun Titi, wusanipun karya ngenteg linggih. Ping kalih raris kekalih pianakipun. Matatah punika duluring karya. Yén manah kang antuk titiang, nénten yén puniki lungsuran yadnya surudan katur antuk Ida Yanak. Nénten malu beli. Jak tutet atur beli. Rasa beli nawang, rasa beli nepukin Ida katuran boga marupa lungsuran. Nyén ada bani nyaksiang atur beli ditu. Pasing cara nulung umah pun bener yéh abang beli, lengis tadi abang beli. Ora. Kéngkén. Yén amonto tugas atur parekané itopok kelawan Ida Lir. Dinga cai. Nang kena matakon. Oh, itu masih cai Ida Lir. Tiang. Dibenangang Ida Dwagung katur rayunan. Apa ada no cai nanam pasia? Kon. Sing ada? Kon. Ada no cai nang ilén saté? Kon. Pokoknya John. Ya, ya, lu. Apa adanya tu? Ijo ada perah. Saté bemo goreng, bin mabasa. Siap belebang, bin magoreng. Sabinaning lungsurang. Palungguh Cokor Déwa mikayun ing kadi mangkin. Ratu Dwagung, yén dados tunas titiang lawa-lawa nung wiwéka, Cokor Déwa nepasin wicara kadi mangkin. Iratu iring titiang iriki ring puri, Parek-parekané ngiring Ida Dwagung Putra. Punika aturipun gabeng yang kamanah antuk titiang. Pang ten Cokor Déwa iwang nampénin nepasing minakadi wicara kadi puniki, Ratu Dwagung. Madura? Disubané tlektek kletekang gelah Paman. Dong dadi sanget pesan Paman mabéla pati lawan ing Bapa Duka. Wasih! Kaya kéto atur Pamané. Bareng Paman carana belog, ha? Seken atur ibu Paman Agung, seken atur parek-parekan lah. Nu Paman mabéla. Inggih, Ratu Dwagung. Napi malih sebinané lungsur lah. Napi mawinan titiang purun matur kadi sapunika? Duaning titiang uning ring kawéntenan manahipun Ni Dukuh Tanggun Titi, dan sampunipun jaga purun ngaturang boga minakadi lungsurang ring Ida Hyangan. Ampun iya kadi lungsurang aturangipun. Kadi rasa ring pawayangan Cokor Déwa makakalih ipun rasa ten sida purun jaga langgiana ring Cokor Déwa. Wah! Wih! Titiang, Ratu. Sing daya gelah, dak kecane. Dan bina cara tumuh tingkah cine. Rasa anget yang gelah, kenyaput saput gelah. Dong tekaning teka. Uling di tengah cai ken nyedot getih gelah nang jemih. Patuh itung cai ngajahin Dukuh Tanggun Titi. Sudah. Dina né jani magedi saking beli titi. Wagih subumet ngelah pangabet cai. Ora. Dinga cai. Pemuda sida anaké agung. Ratu Dwagung. Ratu kaselengegan titiang. Duaning manah titiang gumanti ngulati mangda jejer Cokor Déwa kantun ngawong jagat duéné. Inggih. Yan sapuniki ledang Cokor Déwa ring titiang sampun waneh nganggéang titiang parekan. Napi malih yasa kéngkéng titiang iriki ring puri. Magedi Cokor Déwa titiang, magedi. Ih, Pak! Inggih. Boleh. Jemak sampaté. Nggih. Sampaté nyegrah. Wéh. Dingeh cai. Hah? Tiang sing bongol. Sing karuan makisit, cara kena paku 10 senti batis ciné. Tiang sing makisit majalani sing ada lé. Batu pergi, ci. Nah, beli. Bukan. Sampaté. Nggih. Walau ada pesan dia kena koda beli. Apa kena cai né? Titiang makaad uli puri jadi suud nyak pada ring Ida Dwagung. Melangsan beli ngamel ngenterang jagaté dini. Pang sing pajalan beli pelih, kadén beli beneh. Kéwala pét pradé ada jenala apa-apa dini di puri. Rasang ditu nah. Ih. Ya, kamu. Liu. Dia nak munyi aja magedi. Ah, titiang pamit. Suba mirip aku ngrasa bener jani. Yén kéné tingkah ya Dukuh Tanggun Titi. Satmaka ya mamada-mada kapin puri di Surya Kencana. Pamekas. Majalan Paman. Inggih. Matiang ya Dukuh Tanggun Titi. I Dukuh Tanggun Titi. Bener. Waduh, yén kadi punika banggiang titiang makusara. Eh, ya, Du. Tut pajalanan abu. Lah, udah mau jalan. Eh, majalan. Tangi, tangi. Beri. Beri. Beri, Du. Utawa karma pala cicing. Tondén ada papakan kasih. Jani cai kena tekén karma palané. Yén sing camput, I Dukuh Tanggun Titi. Pangkal cai jani. nik-nik. Kija ya lakon ijening ngajak kadadua. Kanti kali jani sing teka. I déwék tua marasa. Bangka pulon saini. Ya, Gusti Patih. Manahang titiang sira, Palungguh Gusti. Mangkin-mangkin dumun. Rauh Palungguh Gusti kadi nataksara. Saha mapidana ring sikian titiang. Napi iwang titiang? Kéngkén. Makesiab cai, waké teka mleboning mai ka padukuhan Tanggun Titi. Hah? Mirib yén ibi puané sing ada sabda bani macelep mai. Bon karirian cainé, tebel isin umah cainé. Kéwala jani Agung teka mai makesiab, kéngkén. Beluh matah-matah pesu, makeliab jeneng cainé semeng. Tawang cai, awinan waké teka mai. Mula tuah ngaba né madan upon-upon tekén cai. Réh saluiring karma wenang mapala. Hah? Bena matakon kén cai jani, ada cai kagugu dini di Tanggun Titi ulian nyén? Kadén waké I Agung ané ngemang cai tegak dadi sedahan. Dados kadi sapunika pawecana druéné. Maosang sikian titiang sakti, maosang iriki tenget tan wénten saduru purun. Gusti, yén sing gumanti nawang dukuh Tanggun Titi. Yén gumanti titiang iwang. Napi malih titiang sampun tuwa. Titiang nénten ajerih ring padem. Kéwala sané lungsuran titiang. Apa? Iwang titiang. Pelih takonan cai. Inggih, patut. Agung dosa kurang pati cai. Héh, abesik bani ci pramada tekén linggih Ida Anaké Agung. Dija perah cai ngaturang rayunan, suud genteg linggih, lungsuran surudang pianak cainé, ané baan cai Ida Anaké Agung. Ya. Titiang kasengguh ngaturang carikan. Lungsuran. Ngaturang lungsuran. Petang cai baan cainé. Sira di gumi ten ngajengang carikan. Napi mawasta carikan, napi mawasta lungsuran. Sahananing sané pragat. Napi ja pragat nika mawasta carikan. Uling baas dados nasi, nasi carikan paya, carikan kukusan. Yén jagi anggé banten, mawinan punika kaprayascita. Sané mawasta lungsuran. Punika sané pasil mawasta lungsuran. Puniki titiang aturang Ida sané sukla. Talenan makerik, sami punika sampun momah. Ring dija genah. Iya. Liu cai mundur tekén waké. Sing ada lén waké teka mai mula tuah. Ngamargiang nyalanang titah Ida Anaké Agung. Pang cai bangka. Inggih. Yén gumanti punika ngawinang Ida Sang Prabu sané karta. Sampun pragat yasat titiang ring mercapada. Ledang Ida nyabut jiwa permanan titiang. Madak sangkaning titiang padem. Kerta rahayu jagat ring Surya Kencana. Kadén cai ulian cai ngedelang yang mata. Mirib I Agung ngrasa angen tekén ukudan cainé. Jolo kéné, da nyén cai salah tampi. I Agung cai nyeret getih cai mesbes bangkén cainé. Res olah cainé sing ada pangrasa tekén I Agung, uling kéto las wakéné pagel. Cit, mai bakal, Ci. Mai. Yén sing majeret getih cai mati. Yén sing dibangkong cai mati. Cici. Bakal, Ci. Aduh, aduh. Mirib kudang tiban I Agung, sing taén nyeret anu madan getih jelema. Kukuh tanggun titi, tebak ukul cainé, nyén ané mirib pramabéla. Da lebihan ke 5 juta, rebut I Agung dini, yén sing wuk umah cainé. Bangun titi. Jeg apa jemak gaéné nak peragan mamocor? Yan mula tulis kidaté madagang. Mané jangan. Bumbung makasabatan konyang. Bebet gaya apa bé jemak? Nasib mula sial. Apa ngalih gaé pang sukses. Bo ke kodok éwah masih tepuk. Liu nak meli tuak. Kalau saya ada mayah. Tungkul mabuk, sing ja tuaké keras. Men? Minum keras, pemabuk, mayah sing. Tagih pis galak, ya. Galak. Oké, wah, hebat. Kaméra aja ngadep, cang Pak Bayu meli nasi. Ada. Ada kaméra cié. Tiang men. Gini, gini. Bocor kali gaé. Mai mulih. Masih nyana aja bagi ke kota, cang mulih. Teka nyulut ngambain pangénggal teka di pondok, mai. Sarwané nyala ati. Lek ati, mau kejang madep, mai, nah. Lén ngalih jalan, nih. Waduh. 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 Ya Allah, Daulan ni déwék. Sing ada nak olah, sing ada nak liwat. Nyén ngening to? Apa nak mageling, nak geling tu, ni magening. Ling. Jero. Jero ajak lu. Nyén, nyén. Nah, yén uli direng di Udi di rang raos ni kena. Kena ben tu bapa dagang sampin tu. Oh. Ané mokoh-mokoh. Oh. Nasné lengar, bokné gombrang. Ah, ija man. Nas lengar, mobok gombrang. Jero. Oh. Tiang sing ja ada lén. Tiang lah watangan itu, Jero. Ané. Iya to. Tiang idukuh tanggun titi. Oh. Tiang watangan idukuh tanggun titi. Bangké. Paling bagus. Paling bagus to nyén adan jeroné. Oh, paling bagus. Siapa? Hah? Siapa? Sing, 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 tuané landung, ané tegeh. Tiang Madé Karuna dan tiangé apa? Madé Karuna. Apa? Mén to, néné buntar to. Hah? Yén ada. Komang apel, Bo. Buntar orang sih. Komang apel. Oh, komang. To bén besik ané badang di selam to, nyén. Yang gulit to. Dija mamunyi né ya? Munyi né. Adi bangké bisa mamunyi ya, heran ban masih bangké ngaba tip. Cening ngajak telu. Bangké ngaba tip. Bapa ngidih tulung, bapa ngidih tulung. Pang sing ja kanti kebes-bes ban cicing bangkén bapa. Tanem, tanem taulan bapa. Ora nanem. Pati orang paling bagus. Yo, orang bagus, Pak. Yo, nanem. Jadi bangké merentah né. Dah pemilu. Ya, kéné, kéné, Sang. Kéné, Bang, mapineh, Bli. Kéngkén to. Olasin, olasin, apa ini? Iraga dadi manusa, nak pamaraga lakar sing nu. Sing nyidang bapa jenek cening duaning kungkungan bapané suba rusak. Tanem ngalah cening. Tanem. Deh, lalu, Po, kar mapitungan malu. Kéné. Inggih, Ida Madé. Tiang pasti lakar mati. Lakar mati, lakar mati. Lah jadi tulungin ia. Tulungin ia. Beli barang nulungin. Tanem bangkén ia. Mai. Ada singa né. Wah, nanti ya. Mai tulungin. Sing, sing ada. Nah, nah, mau singa nulungin kéné nah. Jani beli sing bisa pada tulung kén anak, kén nyama braya. Manian beli mati, sing masih kar ada nulungin. Sing idang nanem didi. Idang nanem bangkén padidi. Oh, nah, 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 nah. Mai, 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 mai. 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 Mai, mai. Aduh. Dalam ya, lo. Aduh, mati, mati. Aduh, mati, kok ini. Wih, Déwa Ratu. Pas keliwat sajan beli gulik né. Lén bangké pengumis sing ngentok aja nanem. Tuh, gén pok ada. Oh. Aduh, Mi. Apa di basangné misi to? Periksa. Mi, Mi, kantong. Mi, misi pipis deh, misi pipis. Kéngkénan tanem né, deh. Pipis deh. Oh, pes to, pes. Oh, pes, pes. Mana ni? Kisilang, kisilang. Kedap, kedap, kedap. Kosong, kosong, kosong. Nadé, nadé, ada, ada. Wih, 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 wih. Kamelé, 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 wes. Oh, limané pegat, limané melarang. Apa ke tengah? Apa bareng, apa bareng? Wih, Pak. Wih, ini, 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 Pak. Ayo, Pak. Oh. Mémé. Aduh. Nih, nih, orang. Ini boleh kalau ini pas ini buat tanam. Dini, Bu, dini urugin, dini, dini urugin. Urugin, urugin. Oh. Ning. Cening. Tiang, Bu. Kau, kau bertahan. Aduh, kan kageh, oh. Aliang, mati, aliang. Mati, kan, yo. Aliang pinget cening. Wih, aliang pinget. Nih. Aduh. Nih, bakal pang ada, pang ada setanan apa? Lawang tongos apa ini? Mémé, isin, isin, pinget cening. Jani madé ngurusan to. Orangnya isinin pinget, apa isinin apa? Pingetin? Kéné nak mati, pang aluh nak ngingetin. Hah? Harus di gumuk itu isinya tulisan. Tulisan. Ané mati nyén. Tulisannya kayak gitu, pang bener, Bang. Dukuh Tanggun Titi, kulit kayak tulisannya, Dukuh Tanggun Titi meninggal dengan selamat. Ah. Dija duh. Dija duh, lo meninggal dengan selamat. Anu, soal ini kar apa aja bakat pabor, nah, ada. Ada tulisannya. Oh, ada, oh. Ada kalian nang apa? Yan sing urusan tanam. Nih, lalu, para bang pabor nih. Ada di sini. Oh. Wah, wes ada. Cek bangké pemerintah. Oh, makan. Nih, Né kawang né kar mama pingat ya. Padijané jang né. Oh, ditu jang. Ini. Oh. Mana, Bib? Yén ada nak liwat. Dan nanti ada di jok. Yén ada nak liwat, nak liwat. Kena pada ngingetin. Coba. Bahkan yén ada nak liwat sing kena pada ngingetin. Nak beliwat, kéngkén ngingetin. Sing yén ada nak liwat, idang pada maca to. Oh, gitu. Oh. Pang itu ada awon pang itu. Eh, yang ada man. Lagi gua dia. Suksema, Bapa. Bapa, apa, Ben? Apa, Ben? Cening suba cerewet né bangké né. Aulan Bapa cening. Né jani tegarang tolih. Kelod kangin cening, kelod kangin tolih. Ada ditu tiang. Jemak tuna. Bebel. Bangga ngidih tiang. Jemak. Aduh. Angon kenapa? Angon kenapa? Oh, tiang bangga ngidih tiang kuning kayak gini. Ah, kéné. Anggo semat. Adi semat. Nyeni kangusahan raga to. Yé, yén cang pedagang semat, begarang cewek-cewek. Adi, ditu meli semat, sek beli komang apel, ya. Sematé luung, gilik-gilik lantang, gedé. Wah, ci, demen ja ci ngadep semat gilik lantang. Semat gedé-gedé, wéh, semat kok expired. Ning. Angon kan, aduh, geginan jenengé kadén madagang tuak. Oh. Awak. Ngényén sebit angon sanan, adi. Oh, bangga dia tiang angon sanan. Do, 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 cening paricéda lautang, lautang jemak. Dijané kadén né. Lautang. Ali-ali, ali-ali. Ané ngeraos nak sing seger mesti. Oh, ané ngendah. Iya kadén né. Wah, anyong. Kadén mantis. Kadén mantis. Iya, iya. Ba mikiré mati, mana tek dia né, ba betetak bahu. Oh. Kadén nak pipis, bang balin kantong, petak sing misi. Nah, nah, engal-engal, sing boleh. Sing misi apa? Kalin apa jeneng? Kalin apa? Angon sanan né, Pa? Ini pedagang tuak ya. Aduh. Ini pedagang tuak. Eh, nyén nawang. Hah? Nak mati ngorin mang hadiah kéné sing tawang nyanan rejeki teka. Oh. Jadi biar pedagang tuak. Pedagang tuak, mai. Ai sanan. Sanan, ai sanan. Ukir. Tapi ukir. Prada pang lu. Oh, pang luung ya. Nyén nawang. Mulian nulungin di bapa. Oh. Bangun ide lakar sanan. Angon pedagang saget ya lais. Saja to, Dé. Yén kita cocok né. Aduh. Jani mirip ada perubahan sesaget yén sing kena masih ban pas. Lu mana dia? Baik, ya, sambil nasi je di sana. Main, macam harap lu, Dé. Boleh lah, boleh lah. Susah apa? Bawa sana, kayak apa? Aduh. Tes, tes. Seger saja. Engkén, engkén, ya, buka engkén. Ngomong man. Ya basangé tes masih kabot mau makejang kedas. Artinya lo ya di tukang. Oh. Oh. Mai iya, Hening, iya, iya, paling dua ke nyilap. Prabot masih suba. Aluh nyilap. Né jani pang sing énggalan tengai. Bagus, sing ada dia masih suba. Oh, masih boleh lah. Jalan énggalan mulih kan. Eh, loh. Mbok Luh, nak kéné yang dadi kéné ora. Ayo, rumah lo. Bapa dija, Bapa. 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 Bapa sing anu. Dija, nenek bapa lo. Nenek mau dija mirip di bapa. Di bapa. Mau ngalih-ngalih, sampai kono tiang lakar puas ngajak ilu. Nah, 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 nah. Kémeng kenehé. Liu putusan Ida Anaké Agung, Ratu Déwagung. Napi mawinan Palungguh Cokor I Déwa ngwéntenang utusan ring Karang Kapatihan? Medal singgih I Ratu mangkin. Paman Agung? Inggih, titiang. Né jani gelah dot matakon kapin pagudan, Paman. Indik napi kabaos, Paman? Depang né suba liwat-liwat sing taén buka kéné. Dumuda dadi sing ada panjak teka mai ka Puri Surya Kencana. Nak kéngkén tunduké, Paman? Sugra titiang matur kadi mangkin. Madaging kadi baos Palungguh Cokor I Déwa, gumanti nénten wénten panjak tangkil ka puri kadi mangkin. Napi sané mawinan? Apané mawinan? Sampun titiang maseselah, Ratu Déwagung. Pamekas kawéntenané puniki rika ring pagatepan. Apa ada? Ipun parekan Palungguh Cokor I Déwa, I Madé Karuna, mamolihang punika jatu. Sami sumuyub panjaké mrika raris rauh ring pakubonipun. Duaning makuéh pinunas pangidihipun irika kénten. Duh, yén sing gelah matakon, Paman sing matur, uling makelo suba ban Paman ngengkebang unduk kéné. Nyalit manah titiang ring Palungguh Cokor I Déwa. Napi mawinan kadi punika sinah Palungguh Cokor I Déwa brahmantia duka ring sikian titiang. Dikéngkén gelah sing pedih, masekala panjak sing ada mai ka puri. Duh, yén kéto atur Paman. Kena ban gelah. Uli kijapan matan Paman kena ban gelah narka. Yén kéné unduké Paman maseka né, Paman. Satmaka Paman ngamadakang panguwung Puri Surya Kencana né kéto kena Pamané. Amatra nénten wénten manah titiang kadi punika, Ratu. Né jani kanggoang kitan Pamané nah. Gelah ka puri. Matur ring Ida Beli Agung. Tenang ngudiang Déwa kanti ngamrés kéné. Dikéngkén titiang ten ngamrés. Né mangkin sampun undukang pangabih beliné sayang. Bang yang jam puri. Gung? Inggih, Ratu. Nah, benar, benar, benar matur. Apa atur Agung kapining adi kanti kéto ya, Adi? Sugra titiang matur, wénten baos Ida Yari ring sikian titiang, mawinan panjak nénten wénten rauh tangkil ka puri, Ratu Agung. Menang matur bener, bener, bener. Kéngkén mirib undukné. Sampun saking sué titiang maseselah. Punika ring pagatepan parekan Palungguh Cokor Déwa, I Madé Karuna ngamolihang puniki jatu, polih ipun nyambut kabosanan tuah. Mangkin kawéntenanipun, Ratu Déwagung, sedeng siketa mangkin kawéntenanipun. Napi pinunas panjak sida kasidin? Yén ané tiwas prasida sugih, yén ané sukan prasida kénak panyukané kadi punika, nika mawinan raris matiosang baktinipun panjak ring kawéntenanipun I Madé Karuna. Gung, inggih. Yén kéné unduké, patutné Agung kemu jani nyelah. Tagih sandang tuaké. Yén aliang tas dresta, né ada dini jagat ini. Ini kakertan jagat kuwi. Yén ja panjak gelah. Man né madan apa adané? Pica utawi apa ja man. Patut ia matur ka puri. Tuh ia sing ada matur undang jani ini. Sajaba Agung né kemu. Agung, yén kadi punika, bang yang titiang malih nyelahang kawéntenanipun I Madé Karuna, Palungguh Cokor I Déwa. Kalau kéné, inggih. Tagih yén bener-bener. Raris? Sandang tuaké tagihin ia. Yén sing bangun, lautan. Kéngkén kena ke Agungé. Matiang, matiang ia. Yén kadi punika, bang yang titiang kadi mangkin ngumargi, Palungguh, Palungguh Cokor I Déwa. Inggih. Pidan dinasé ulung. Sing dadi pegawai negeri dinasé ngoyong. Kéné dadi nak sugih. Tumbén-tumbén dadi nak sugih gitu, Bu. Kalau orang kaya sombong wajar. Tetapi kalau orang miskin sombong keterlaluan. Ada ulian sangat kuat. Ci, ini pengangon ci. Yén ini nak beli kalong. Yén nak lacur, yén nak lacur kéngkén mabangkes. Yén nak lacur gasé pidan, mabangkes nuju gelem lén. Krisis. Yén jani raga ba sugih, lén bangkesé. Bangkesé lén. Oh, bangkesé lén. Sukses. Ini demen ati yén ba dadi nak sugih, mabangkes kan berbeda. Lén. Lén. Ih. Dia jember. Oh, beliang ya, raga orang. Nu nistau kita. Kok sugih nu dang lagi nu pelak ya. Kadrok deh, kadrok. Beli sugih ulian nyén ten makeneh beli. Ulian bapa. Bapa kemang sanan tua. I bapa matanem sing ten ada ngabang apa? Beli sugih pakai dia tipis. Sombong jeung ituang kesugihan. Kéwala engsap kén i bapa. Ulian bangga ngidih sanan tua kén i bapa. Awak-awaké mereka kepekane jeg laé sugih beli kanti sugih buka jadi sing kuangan apa? I bapa taén kena nyang punjung nyang apa? Iya, saja. Kena madé kén. Abang punjung i bapa né. Kan mau punjung ya né. Oh, né bandané begenep. Oh, nah, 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 apa? Kuang, kuang ben besik. Apa? Oh. Apa koné? Nasi lanying sing misi. Wah, nasi lanying. Tumpeng. Nasi lanying tumpeng adané to. Do jin kita. Iya, Bu. Nah, bengai tumpeng nak mara. Mai, mai. Dalem né bapa. Mana, Kén? Yé tumpeng, tumpeng kan sing misi. Sampai dengan dasar aku si déwék suba ngalih-alih ngetut pejalan i bapa. Ulih putra aja, Pak. Ici walau pusing. Dasar suba ngalih-alih di bapa. Sakit di bapa, sakit. Dija jadi alih dulu. Loh. Loh, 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 loh. Dia ada kegumukan, loh. Dia ada gumukan nih, loh. Gumukan. Iya, dia udah ngelagu gumukan. Yang sing pelih nu anyar. Anyar, anyar. Mana yang isi tulisan, loh? Tulisan, baca, isi lo, baca, tulisan. Lo. Isi tulisan, lo. Tulisan. Dukuh tangun titi. Waduh. Ini bapak. Bapak. Ayo. Dari ulang-ulang leng nah. Mau sing akal mugunan. Mirip liu nak madan dukuh tangun titi. Bangsa palap. Tawang nyén sujatin ané mati né. Lakar bongkar bak gumukan ané. Woi, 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 woi. Ah, apa tawané? Wah, né boné ngemaling-ngemaling pis bolong, eh. Eh, si kawan-kawan dah. Woi, woi, ini bakar, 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 bunuh. Oh, yang gede, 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 gede. Gede, gede. Apa tawang? Di dalam lengah-lengah. Senawan nama munyung, siap. Apa ngawak? Mirip ya mau munyung nak. Polos-polosin, orangnya polos-polosin. Pol, suksema, Pol. Né tumbén tiang sing ada inget nyaman tiang ini, né klik-klik beli gulé, beli apel. Né tiang mai ngabang bapa punjung. Bang bapa punjung, Pol. Kanggoang, Pol. Montoké kanggoang, Pol, ngeraos. Montok, kan? Oh. Suksema, Pol. Lu jin mantra. Coba jangan mantra, sing bisa kalau sing bisa mau mantra, dong. Oh. Oh, nah, nah. Kanggoang, Pol. Kanggoang, Pol. Nak sing ada apa nyen, Pol? Wah, nasi punjung. Laklak bikang, misi bapa dedemenan bapa wé. Tunggu ada dadi ngawang-ngawang, ningeh tiang ada munyi, Mbok. Iya, Nak, bapa. Iya, né mirib ngelah munyi, né, Mbok Luh. Oh, ngudiang apa, apa kuangan punjung tiangé apa? Dingehang, dingehang, raos bapa. Cara munyiné bapa, cara munyiné bapa. Bapa. Manubagya pesan bapa cening. Aduh, dini, anakku. Né sing ja ada lén tuah. Ajaka telu ané nulungin anak. Bapa. Rasané bapa, sajané laga gupukané Mbok Luh. Aduh, bapa. Ampun dadi las, bapa ngalih pianak. Ampun dadi las, bapa ngalih pianak. Yén dengdeng tiang lolo, yané bapa. Bapa ngalih, bapa ngalih, cening mati. Ulian bapa kaprajaya kapisunayang. Mawinan bapa nunas lampus. Né tuah I Madé Karuna kané nulungin. Nana, nana bangké bapa. Suba tiang iba mémé. Jadi bapa ngalih tiang mati, bapa. Bapa suba rumasang reraman tiang, bapa. Yén bakal glanting ini jani, Mbok Luh. Duh, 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 salah. Bakal nyebetang unduk keni mula tuah. Pejalan bapa. Bapa, Alon-alon. Alah, alah, bapa majalan, bapa. Kondén kadi rasa paragat, ya lan bapa, ya lan. Kéwalané mula pejalan bapa. Dumadak, dumadik bapa, mantongos ané melah. Ngemasin, ngemasin mati. Ya, sayang, ya. Dé, Madé Karuna. Ya, sang, ya, sang. Itu masih apel. Bapa. Mati gén ingetang bapa. Umah bapané suba telah, Dé, suba telah. Sing ada tongos cening bakal masayuh. Dumadak, dumadak, bapa ngemangguhin. Kija ya pejalan Madé. Bapa mantongos ané melah. Ajak ya nyén ada. Dé. Ajak, masih tiang uli di geni. Ajak pianak bapané dadi. Kenapa? Jero anak lanang sareng tiga. Ampurayang tiang jero. Jauh tiang memunyi. Nanang suud-suud sobat amonto. Mara sumeken, jangan mabeli ya suba. Maka uka jakonya. Nah, pangaluh, pangaluh. Ya, ada suba uliannya. Ulian i bapa, né ada lantas panak-panak i bapa kasengsaran kéné. Sing rasa sing luung baya tiangé beli Komang. Nyén madan Beli Madé Karuna. Beli Madé Karuna. Beli. Beli, beli guling. Beli nyén madan beli. Komang Apel Asmara Putra. Beli. Ané madan Luh Belong nyén. Tiang beli. Luh Belong. Tuh. Tiang Mongkég. Bener né Luh Mongkég. Tiang Mongkég, Luh Mongkég. Né, né, né. Ada tiang itu ahli Luh Santi beli. Luh Santi. Né, né, né. Tiang Luh Luas ada tiang. Luh Luas. Luas bahasa apa tiang jadi lacur segala mémé bapa. Umah tiangé masih suba kuur, Beli. Kéné, kéné. Ija pelaku tiang. Mirib luh masih suba ningeh kénkén raos i bapa. Sing ja beli ané ngamatiang i bapa. Beli ajak telu nulungin i bapa. Nulungin i bapa. Bapa maang ida sanan. Ulian sanan beli sugih ajak telu sing. Tadi kéné ngredep beli, beli emas ini. Beli emas. Beli. Sudah. Sing sombong beli. Jak beli, ja tiang kawinin beli. Lah jani manyama. Tiang nyuksemang pesan legan beli né. Beli sugih, beli liang. Kéwala panak-panak di bapa sengsara, apa gunane? Apa gunane hidup sugih? Dan da liu luh raos, lan ka pondok beliné beli sing kuangan apa? Tulungin. Da kata orang tulungin. Cuma beli suba ada villa, dasa ada. Tinggal pilih kan. Wih. Di jumah. Sajan to, sajan. Dasa villa. Iya, di kamar 236, Bang, ya. Kamar cing lah, villa wah dasa, kéngkén nomor 36. Ngapa nah, hebat. Nah, beli. Legan beli nidih tiang. Dong suba tiang meratin jani beli. Da, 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 ngrambang kéto. Cutet. Apa ja pagelahan beliné? Jak dulu. Tu pagelahan luhé jak konyang. Pagelahan luh. Oke. Pondok ada. Ada, ada, ada. Jadi ini pondok, pondok beli. Oh, ini, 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 ini. Oné membangun, beli oné sempat. Becak, berangkat, jak, jak. Jak, jak, kalau, ya. Jak, ayo.